Pu Nghakliana, Pu Zorema, Pu Muantea, Pu Mafaka, Pu Fakawma, Lalkhawngaia, hei kan secretary Pu Chhunga, Pu Lalramhuna, Pu Saia, sir ber a mi saw kan president Pu Tluanga a nih. Pu Hranghmingthanga ho pathumin khi ar an pua a, ei an siam mek a. Aw, BMP dal an siam mek a nih. Artui kha chu dah leh mai ro, hei Pu Nghaka hian a sangha dil a, sangha hi man ṭhen mai ro u tia, chhun chawhmeh ar duh lo tan. Aw, artui kha chu lo chhum duh suh aw. Aw, hei. Pu Faka ka man ngam. A man dawn a tia lawm. Mahse, Pu Fak an dun hau ang che. Kan hotupa hian nu ngam lo riau lo maw? Hei, tun hunah hian thla kan lak lai hian kan ling zo ṭan chu ni ta e. Mi 13-in kan ling a. Kan zo ruai e. Hi khilai mi khi Chhura bek te ni awm tak hi kan hotupa Pu Nghaka thlam a ni khi aw hei. A ropui ve dangdai. A bang a awm hran lo a, a nuam khawp mai. He lai hi fu hmun tur a nia, hei hmun zawl a ni. Hulin a sawhthing a ti bawk a, sangha dil a siam bawk a hei. Ani hi chu pasalṭha nu tiang ang hian a awm e tia Pu Fakan aw.